Selam dikiş severler. Bugün makara lastiği ya da bebe lastiği dediğimiz lastikle sıra sıra dikiminden bahsedeceğim. Şimdi bunun iki yöntemi var. Birincisi masuraya bunu gerdirerek sardığımızda, dikmeye başladığımızda zaten o lastik kendi özelliğinden dikmiş olacak. Bu birinci yöntem. Yalnız bunun bir sıkıntısı var. Şimdi bir tarafı sararken çok çekiştirip diğer tarafı biraz daha az çekiştirdiğimizde dikmeye başladığımızda düzensiz dikişler oluyor. Aynı zamanda tek sıra yapıyor ve ipin, yani bu masuranın kopma ihtimali daha fazla oluyor. Ben şimdi nervür ayağı ile olan kısmını anlatacağım. Üstelik bu şekilde çift katlı da dikmiş olacağız. Daha sağlam ve daha güzel bir görüntü, yani daha doğrusu daha düzenli bir görüntü elde etmiş olacağız. Makinemize nervür ayağımızı yerleştiriyoruz. Bir de sıra sıra lastik dikeceğimiz tek bir çizgi bizim için yeterli. Bunu yaptıktan sonra bu diğer boğumlar bizim ölçümüz olacak. O yüzden makine ayağımızı kaldıralım. Bunu yerleştirelim. Evet, yerleştirdik. Daha sonra zikzak ayarına geçiyoruz. Ben bunun genişliğini 3 milim, dikiş adım uzunluğunda 1,5 milim olarak ayarladım. Siz de deneyerek kendinizin zevkinize göre bunu genişliğini 3,5, adım uzunluğunu da 2-2,5'da yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Ve bundan sonra bu çizginin hizasından devam ederek başlıyoruz dikmeye. İkincisi için başlayalım. İkincisi için herhangi bir çizgiye ihtiyacımız yok. Hemen lastiği alıyorum. Bakın, şu boğuma getirdim. En baştaki boğumu önce yapacağım. Daha sonra da diğerlerini yapacağım ki bütün hepsinin örneklerini görmüş olacaksınız. Arkadan, önümde kamera olduğu için şimdi ayarlaması zor oluyor ama bu kadar zor değil. Şu şekilde ayarımızı yaptık. Evet. Ve dikmeye başlıyoruz. Burada hiçbir şekilde milim kaynamaz. Çünkü boğuma geldi. Başlıyoruz. Şimdi en geniş boğumdan yapmıştık. Şu en baştakinden. Şimdi onun yanındakinden yapacağız. Böylelikle aralıklarını da görmüş olacağız arkadaşlar. Şöyle ortaya getirelim. Evet. Bu şekilde hiçbir şekilde hiza kaçmadan devam edecek. Hizamız bozulmamış olacak. Başlıyorum. Şimdi de 3. boğuma getiriyorum. En yakın olan, dikişe en yakın olanı boğumunu yaklaştırıyorum. Bakın önce bunu yapmıştık. En baştakini, sonra yanındakini, şimdi en diptekini yapıyorum. Yerleştiriyorum. Böylece en yakını olmuş oluyor. Hangisini istersek, hangi aralıkta istersek onu sabit tutmuş oluyoruz. Başlıyorum. Evet, şimdi en genişten en dere kadar bütün lastiklerimizi diktik. Hangi aralıkta istersek o aralıkta rahatlıkla milim kaymadan bu şekilde dikebiliriz. Daha sonra lastiklerimizi çekeceğiz. Bunu da istediğimiz kadar çekebiliriz. Bazen az, bazen çok olabilir. Duruma göre fazla bolluk vermemişizdir. Duruma göre siz bunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde çekeriz ve sıra sıra lastiğimiz hazır olmuş olur. Bakın böyle. Ben şimdi çok belirgin olsun diye ayrıca kırmızı da yaptım. Şöyle bir görüntümüz olacak. Bunu bir de normal mavide olduğunu düşünün. Hiçbir şey belli olmayacak. Çift kat, üstelik sağlam. İstediğiniz genişliği de ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bunu bollaştırabilirsiniz istediğiniz gibi. Sıra sıra lastik bu şekilde arkadaşlar.